dati mama. Partido pinasama ko. Jadi mulai tema di hamuna hasuhutun nami di bagasa partikianon di torda gokon do jojo muna nunga takas di degisi pareo di teokroha jala di lakahar rohanami tupuguni yalamatom ima siala namarlas ni roha kita marulopolo kita diulota di bagasa tikyon na mangudurhon yanakon dohot boru ni huriata yanakota dohot parometa di bagasa tikyon jalau mau pas natutup di jojo muna di dongan saulaon ni amang nison guru jemaat di KPI Parsorminan 2 Rodohami sian resok pangaribuan marhitema adongdo acara napetik si patopal nami perjuluman non sian jemaat GKP Parsorminan 2 baru diuduti manon sian GKP resok pangaribuan